Tengwasire ng'a omwanchi one inche mpaka sai nkorera nde, nkorera nde aki. Inche nanye korora omosacha obwekane Lucas oyo. Mpaka oyomo agacha agantebia ng'a gaki anchera mono nkenyete president nakwete, motebie my husband was my president, ekiagera nere ore komanya emechando yane. Bono inche ontebie ng'a epresident iga akwo namaete president, buna bono Uhuru gaki nakamaete buna nkona korera, no. My husband was my president. Bono riria nasaba ngasaba obotuko obwo, omanyete Lucas alikuja, akamanya kongambia kare mbere ime, agantebia omwanchi, nonye nachete igaa, indare, akarambora okoboko kwaye korwa inse nkoigetie embera gati, agantebia imani ndambore okoboko tingogoika eri ngokwane, agantebia intete oreme, orende abana. Mpaka kaa, nabaribegete riogi, mpaka kaa, ekero orache aa nario orache gongwana. Ninaomba Mungu, na Mungu oyo nasabire mpaka omanyete nkoro ng'a ngosaba ngosaria, naretire abas abapastor igaa kera aina ya abapastor, lakini temo tosabete mono temo emechando ementete. Tinabete omong'ina yumba yumba inche noo marwinyu, gose mbe richara riikorandaranda hapana, inche nonye rintigire omoke sana oroche, komenya eight years na omogaka ogosira, Kotaka konyuomwa naye. inche yaya tinyiomiri, tindeteti nonye mbanto mwana abwo nyiari binyoro inche yaya, hapana.